Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Цънелисы хъӕмӕ ӕввахс Гуырдзыстон пост кӕй аразы, уый тыххӕй йӕ комментаритӕ радта Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад. Ведомствӕйы сӕ катайдзинад равдыстой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн гуырдзиаг пост сывӕрыны аххосӕй уавӕр кӕй фендыхдӕр. Фӕстаг цалдӕр мӕйы Гуырдзыстон Ныгуылӕйнаг бӕстӕты ӕххуысӕй алыхуызон провокацион акцитӕ ӕмӕ политико-пропагандистон кампанитӕ аразгӕ, арӕныл барӕй ӕндыгъддӕр кӕны уавӕр. Курӕг стӕм дыууӕ бӕстӕйы дӕр цӕмӕй быцӕу фарстытӕ скъуыддзагонд цӕуой инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты, афтӕ ма Женеваг дискусситы, дзырдӕуы Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады комментаритӕ. Абон нӕ исӕн къорд уыд Цънелисы хъӕуы, ныхас кодта цӕрджытимӕ. Арӕны уавӕры тыххӕй нӕ информацион рауагъды фӕстӕ кӕсут Тыбылты Аланы сӕрмагонд репортажмӕ. Президент Бибылты Анатолий Донецкы Адӕмон Республикӕйы цӕрджытӕм ӕрвыстӕг сарӕзта Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Александр Захарченкойы фӕмардыл афӕдз кӕй сыххӕст, уый охыл. Цитата. Зынаргъ Донецкы Адӕмон Республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ! Афӕдз рацыдис мах зындгонд ӕфсӕддон ӕмӕ паддзахадон архайӕг, Донбассы кадджын фырт ӕмӕ иузӕрдион хъӕбул Александр Владимиры фырт Захарченкойы куы фесӕфтам, уыцы трагикон бонӕй. Хъысмӕты фӕндӕй йӕ амӕлӕты хӕдразмӕ Александр Захарченко уазӕгуаты уыд Хуссар Ирыстоны. Хъуыды кӕнын сӕ диссаджы ӕнкъарӕнтимӕ дзырдта йӕ уарзон адӕмы тыххӕй, сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ сӕ цӕрджыты проблемӕтыл, сӕ фидӕны егъау плӕнттыл. Кӕд ӕмӕ хъавыдтӕн афӕдзы бонмӕ ӕрцӕуын ӕмӕ фыдохы мадзӕлтты хайад райсын, уӕддӕр сывзӕргӕ уавӕрты тыххӕй мӕ бон не ссис. Ацы бонты мӕ хӕлар ӕмӕ мӕ коллегӕйы мысгӕ ӕз Хуссар Ирыстоны адӕмы ӕмӕ сӕрмагондӕй мӕхи номӕй мӕсӕлӕй кӕнын йӕ хиуӕттӕ, йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы цӕрджытӕн иууылдӕр, цитатӕй кӕрон. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Республикӕйы ног ахуыры азы райдайдзӕн фӕндзӕм сентябры. Хъыгагӕн, уый баст у 15 азы размӕ Беслӕны цы трагикон цаутӕ ӕрцыдис, уыдоныл. Ацы бонты ӕппӕт Ирыстоны уагъд цӕудзысты мысӕн мадзӕлттӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны зонындзинӕдты бон фыццӕгӕм сентябрӕй хаст ӕрцыд фӕндзӕм сентябрьмӕ. Хуссар Ирыстоны ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты бӕрӕгбонон линейкӕтӕ уагъд цӕудзысты фӕндзӕм сентябры. Ӕмбӕлон барамындыл къух бафыст ӕрцыд ацӕугӕ азы. Президенты фарс балӕууыд Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнад дӕр. 5 сентября, как обычно бывало 1 сентября у нас, состоятся торжественные линейки. Первоклассники пойдут первый раз в школу. Кстати, в этом году порог школы переступит 701 первоклассник. Беслӕны трагеди у Ирыстоны дудгӕ хъӕдгом. Ацы трагедийы рӕзт нӕ къаддӕр кӕны, кӕд рӕстӕг цӕуы, уӕддӕр. Фыццӕгӕм сентябры иу бӕрӕгбоны линейкӕты хъуыст музыкӕ. Алы аз дӕр Беслӕны зынгхуыстыты рухс ном арынц иу уысмӕ зӕмӕй алӕугӕйӕ. Ӕрымысынц уӕды тӕссаг цаутӕ ӕмӕ ныл цы зиӕнттӕ ӕрцыд, уыдон. Бирӕтӕ нымайынц, зӕгъгӕ, ацы фӕнд райсын раздӕр хъуыд. Ацы аз Хуссар Ирыстоны географион картӕйыл фӕзынд ног ном. Хъелецадмӕ хӕстӕг цы ӕнӕном цад уыд, уый схуыдтой Мады цӕссыг. Беслӕны трагедийы цы сывӕллӕттӕ бабын, уыдон мӕдты дудгӕрӕзты оххыл. Ацы фӕндон кӕд 2005 азы ист ӕрцыд, уӕддӕр ӕй кӕронмӕ сфидар кодтой ӕрмӕстдӕр ныр хицауады рабадты. Уӕд 2005 азы беслӕйнаг модельтӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕугӕйӕ бабӕрӕг кодтой Хъелецад. Озеро, которое вы для нас открыли, это бездна наших страданий и слез. И в то же время оно ближе к небесам. И это дает нам ощущение близости душ наших детей. Мы уверены в том, что наши ангелы созерцают с небесных высот прекрасную водную гладь посвященного им озера. Мы, матери, потерявшие своих детей в этой страшной трагедии, не встречали большего патриота своего народа, чем вы, Бала. Беслӕны амӕттӕгты рухс ном ахӕм хуызы сӕнусон кӕныны фӕдыл хъуыды раразмӕ кодта Бестауты Бала. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Сириаг Арабаг Республикӕйы рауадзгӕ продукци уӕйгонд цӕудзӕн Хуссар Ирыстоны. Ахӕм базарыл сӕ къухтӕ бафыстой нӕ республикӕйы уӕм кусӕгон балцы чи ис, уыцы минӕвӕрттӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕ ӕрмӕджы. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг экономикӕйы райрӕзты министр Бекъойты Геннадий ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕйы экономикӕйы ӕмӕ ӕддагон базарады министр Самир Аль-Халиль бадзырд бафыстой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕйы дуканитӕ бакӕныныл. Уӕй сӕ кӕндзысты Сирийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукцитӕ. Уагъд цӕудзӕн алыхуызон равдысттӕ ӕмӕ презентацитӕ. Мах кусӕм Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сирийы президенттӕ цы базартӕ бафыстой, уыдон царды ныббиноныг кӕныныл. Дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ахастытӕ фидар кӕнынц алы фадгуыты. Ацы дуканитӕ бакӕныны хъуыддаг та ахъаз уыдзӕн нӕ ахастытӕ ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнынӕн. Сирийы экономикӕйы райрӕзт ӕмӕ ӕддагон базарады министр Самир Аль-Халиль банысан кодта, Сирийӕн ахсджиаг кӕй у Хуссар Ирыстонимӕ экономикон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын. Нӕ бӕстӕтӕн уавӕртӕ ис ӕмгуыст кӕнынӕн. Мах стыр къахдзӕф сарӕзтам ацы хъуыддаджы. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕ ис ахӕм продукци, кӕцы бацымыдис кӕндзӕн адӕмты. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕты ӕхсӕн хӕлардзинад ӕмӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыст ӕрцыд дыууӕ министрӕсӕм азы. Бадзырдыл сӕ къухтӕ бафыстой дыууӕ бӕстӕйы сӕргълӕуджытӕ президент Бибылты Анатолийы кусӕгон балцы рӕстӕджы. Косы Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыныл 11 азы сӕххӕсты цытӕн Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад Уӕрӕсейы ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытимӕ иумӕ ауагътой акци ахӕм номимӕ «Спасибо русскому солдату». Акцийы тыххӕй Кокойты Анжелы репортаж. Акцийы хайад райсын йӕ бон уыд алкӕмӕн дӕр. Ӕрбамбырд бирӕ сывӕллӕттӕ, уыдон сӕ къухтӕм райстой ахорӕнтӕ ӕмӕ ныв кодтой дыууӕ министӕм азы хӕсты рӕстӕджы ирон лӕппуты фарсмӕ цы уырыссаг хӕстонтӕ ӕрбалӕууыдысты, уыдоны. Осетии надо, нужна была помощь, и Россия им помогла. Хотела сказать спасибо России. Если бы не они, мы бы этот город не жил. Ничего такого хорошего не было. Все было плохо. Я нарисовала два флага, два сердца. Один русский, другой осетинский. Русский солдат помог нам жить. Мӕнӕ Ирыстон, хӕтӕгон Ирыстон, мӕ Ирыстон восьмой аз хӕссы. Мӕ уӕззау год уыдис. Айтӕ уырыссӕгтӕ ардӕм сӕрыс мӕ хуысгӕнӕджы. Иууылдӕр рауадысты ирд сывӕллӕттӕ сӕ нывты равдыстой сабырцарды уырыссаг ӕмӕ ирон ӕфсӕддонты, кӕцытӕ абоны бон дӕр хъахъхъӕнынц Ирыстоны сабырдзинад ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр рӕзынц сыгъдӕг арвы бын. Птицы белые летели и кричали в высоте над полями и городами. Люди, скажем, нет войне. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты культурӕйы министры хӕдивӕг Дзеранты Джульетта, Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварады кусджытӕ ӕмӕ Россотрудничествойы минӕвӕрттӕ. Мы, конечно, сделаем так, чтобы вот эта акция, чтобы она прозвучала не только в Южной Осетии, а чтобы она прозвучала во всем мире. Русский солдат, он всегда рядом. Акцийы хайадисджыты куыстытӕн аргъ кодтой культурӕйы министрады хӕдивӕг Дзеранты Джульетта ӕмӕ сывӕллӕтты нывкӕныны скъолайы директор Ӕлборты Ӕхсӕртӕг. Сывӕллӕттӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цхинвалы цӕрӕг Цхуырбаты бинонтӕ цин кӕнынц сӕ ноггуырд хъӕбулыл. Фӕзынд сын фарастӕм сывӕллон. Бинонтӕ иуылдӕр ӕрбацыдысты гуырӕн хӕдзармӕ, уым федтой сӕ кӕстӕр хойы. Ноггуырд сывӕллон бинонтӕй иуыл кӕстӕрдӕр уыдзӕн ӕви нӕ, уый фӕдыл сӕ хъуыдытӕ радзырдтой нӕ уацхӕссӕгӕн. Ныры дуджы адӕмы дисы бафтауы кӕцыдӕр бинонтӕн ӕхсӕз кӕнӕ уӕ фылдӕр сывӕллоны куы райгуыры, уӕд. Дунеон статистикӕ куыд ӕвдисы, уымӕ гӕсгӕ фӕстаг азты бинонты фылдӕр хатт вӕййы ӕртӕ кӕнӕ 40 сывӕллоны. Ӕхсызгон у нӕ республикӕйы кӕй ис ахӕм бинонтӕ, кӕцытӕ сӕ ныфс бахӕссынц аст, фараст кӕнӕ уӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ хъомыл кӕнынмӕ дӕр. Цыхуырбаты бинонты ӕрысты уыдон нымӕцы райгуырд сын фарастӕм сывӕллон. Ныр уыдонӕн ис цыппар лӕппу ӕмӕ фондз чызджы. Благодаря Богу это стало вообще счастьем. Счастье иметь столько детей. Бинонтӕ се ппӕт дӕр тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты фарастӕм сывӕллоны райгуырдмӕ. Хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ стыр цинӕнкъарӕнтимӕ арӕн хӕдзар разӕмбӕлдысты ноггуырдыл. Нӕ исӕнгуырды фарстӕн зын у бирӕ бинонтӕй цӕрын, уыдон иууылдӕр загътой, кӕй сты уӕлдай амондджын, сӕ рӕстӕг ӕрвитынц хъӕлдзӕгӕй. Это счастье на самом деле, жить в большой семье, постоянно радоваться. Ты не сядешь так нормально, чтобы посидеть, это постоянно там или брат прибежит, или что-то сделает. И это на самом деле прекрасно, очень прекрасно. Многие говорят, что нас много там, это сложно. На самом деле, если так посмотреть, то это вообще легко. Мы даже не замечаем, что у нас там 9 или 8 было, сейчас 7, ну, конечно, это вообще очень прекрасно. Абон бӕрӕгбон ӕрмӕст Цыхуырбаты бинонтӕн нӕу, ацы цӕвиттойнаг хъуыддаг хорзырдӕм. ӕндавы ӕгас республикӕйы цӕрджытыл. Алчидӕр сыл фӕцин кодта, куыд йӕхи цинаг, афтӕ. Кӕддӕр ма ирон хӕдзарӕй амондджын сывӕллӕтты хъӕлӕба хъуысы. Ацы рӕсугъд сывӕллӕттӕм кӕсгӕйӕ, бар-ӕнӕбары дӕр адӕймаг ӕрцӕуы иу хъуыдымӕ, цардамонд ӕмӕ хъӕздыгдзинад ӕрмӕстдӕр нӕ сывӕллӕтты, нӕ сомбоны кӕй ис. Иннӕтӕй алцыдӕр у ссаргӕ. Цыхуырбаты бинонтӕн та нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй бахъомыл уой Ирыстоны сабыр арвы бын, сӕ ныййарджытӕ та сын цин кӕной сӕ ӕнтыстытыл. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Нӕ телеканалы фӕзындысты ног алӕвӕрдтӕ. Ногӕй та эфиры цӕудзӕн алӕвӕрд дзыллӕимӕ иунӕгӕй. Йӕ уазджытӕ уыдзысты республикӕйы зындгонд гоймӕгтӕ. Алӕвӕрды рауагъдтӕй сӕ иуы исыны процессмӕ йӕ хъус дардта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Нӕ телекӕсӕгӕн та ногӕй фадат уыдзӕн ӕввахс рӕстӕджы ног алӕвӕрдтӕм бакӕсынӕн. Уыдон нымӕцы алӕвӕрд дзыллӕимӕ иунӕгӕй. Алӕвӕрд ма раздӕр дӕр цыд эфиры ӕмӕ телемӕ кӕсӕгӕн у зынгонд. Студимӕ хуынд ӕрцӕуынц зынгонд гоймӕгтӕ алы габазтӕй сӕ цардӕй радзурынц бирӕ цымыдисон цаутӕ. Сывӕллӕттӕн фыццаджыдӕр ахъаз у, цӕмӕй ӕввахсдӕр базоной цымыдисон гоймӕгты ӕмӕ сӕм цымыдис фӕзына, цӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ дарддӕры професси равзарой ацы гоймӕгтӕм гӕсгӕ. Хайад дзы фӕисынц сывӕллӕттӕ, уӕлдӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕрбакӕндзыстӕм-иу, ӕрбахондзыстӕм-иу алы скъолатӕй дӕр, цӕмӕй дзы хайад райсой нӕ республикӕйы алы къуымтӕй дӕр. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ сын алы хатт дӕр ӕхсызгон вӕййы алӕвӕрдмӕ сӕ кӕй фӕхонынц, уый. Бацӕттӕ кӕнынц фарстытӕ ӕмӕ сын райсынц ӕмбӕлон дзуаппытӕ. Ацы проекты ӕз фыццаг хатт мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Адӕм афтӕ фӕхонын байдайынц ӕмӕ бакӕсын байдайынц, сӕ сӕрд сын разурын байдайынц. Мне кажется, что такие телепередачи, они правда помогают нашей молодежи, и она получает больше информации для своего будущего, получают много полезного перед тем, как сделать очередной важный шаг в будущее, перед выбором профессии. Ахӕм алӕвӕрдтӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фадат дӕттынц, цӕмӕй сӕ сомбоны професси куы взарой, уӕд зоной, иуӕй-иу хатт куыд зын вӕййы равзаргӕ дӕсныйады бӕрзӕндтӕм тырнын, фӕлӕ иу ралӕууын дӕр нӕ хъӕуы, хъӕуы ӕппыныдзух быхсын ӕмӕ царды раст фӕндагыл цӕуын. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хуссар Ирыстонаг спортсментӕ Тедеты Иосиф ӕмӕ Кодзиты Игорь стъолы теннисӕй дыууӕ майданы рамбылдтой Абхазы Республикӕйы дунеон турниры. Ерысты хайад райстой фӕндзай спортсменӕй фылдӕр. Уыдон уыдысты Хуссар Ирыстон, Абхаз, Цӕгат Кавказы республикӕтӕ, Краснодары край, Санкт-Петербург, Самара, Екатеринбург ӕмӕ Вологдӕ. Ирон теннисисттӕ финалмӕ ахызтысты ӕмхӕццӕ къӕйтты хсӕн ерысты. Хъазыдысты абхазаг теннисисттимӕ иумӕ. Тедеты Иосиф хъазыд Ренат Карчаваимӕ, Куыдзеты Игорь та Лаша Давитаяимӕ. Хуыздӕр архайдтой Тедеты Иосиф ӕмӕ Ренат Карчава, уыдон рамбылдтой сыгъзӕрин майдантӕ. Куыдзеты Игорь ӕмӕ Лаша Давитая та ацыдысты дыккаг бынатыл. Фыццаг хатт нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ахӕм хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Абхазы ӕмхӕццӕ ӕмхъазыты хсӕн ерысты. Нӕ республикӕйы дзы архайдтой дыууӕ минӕвары ӕмӕ дыууӕ дӕр систы майданты хицӕуттӕ. Уый та у хорз бӕрӕггӕнӕн, банысан кодта стъолы теннисӕй Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕйы тренер Джиоты Мириан. Уый ма стыр бузныг загъта президент Бибылты Анатолийӕн, ерыстӕм ацӕуынӕн сын кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нардо фембӕлдмӕ эфиры.